Kiriman servisan, mari dibongkar dulu. Toshiba C800, awalnya HDD dan DVD tidak kebaca. Ini ya. Oke, coba dicek yang C800 dulu. Lanjut. Coba dibersihkan dulu nih ya. Dam sekali sama diganti kapasitornya. Ganti kapasitornya dulu, cari kapasitor dulu. Cari kabel fleksibel. Coba dulu. Ini kebetulan ada servisan yang sama. Tampil ya. Tampil. Selanjutnya kita ke kasus pertama, katanya harddisk tidak kedetek. Berarti ini harddisknya sama DVD. Coba kita ukur tegangannya. Tegangan ke harddisk dan ke DVD. Switch, tegangan di harddisk, drop ya. Oh, kok main-main nih ya. Drop sama USB nya, coba ini kaitan ke USB. USB normal, USB yang di sini dibaliknya. USB ini, oh USB ini normal 5 volt. DVD drop juga 2,9. Oke, kita telusuri dulu. Setelah saya cek skema, jadi 5 volt ODD
dan HDD itu berasal dari sini ya, PQ 5012. Jadi PQ 5012 ini mengubah 5 volt S menjadi 5 volt. Inilah plus 5 volt inilah yang masuk ke ODD dan HDD. Dia juga masuk ke plus HDMI, plus PGA dan lain-lain. Nanti saya jelaskan pakai skema. Di PQ 5012 ini itu 1256, kaki 1256 itu 5 volt S ya, 5 volt S. Di kaki 4 plus 5 volt, di kaki 3 main D ya. Berarti di kaki 3 ini seharusnya harus ada tegangan di atas 5 volt, yaitu 7 voltan. Nanti baru IC ini bekerja. Inputnya 1256 itu 5 volt, 4-nya otomatis 5 volt. Coba kita ukur dulu. Di PQ 501 pada kaki 1256 ini 5 volt S nya normal. Kaki 4 yang seharusnya ada 5 volt untuk ODD dan HDD drop 2,9, sedangkan kaki 3 juga drop yang di main D yang seharusnya 7 volt. Nah, ini permasalahan apakah di main D nya, di kaki 3 nya ini, atau di IC ini, di IC ini ya. Untuk itu pertama-tama kita ganti IC nya dulu, IC ini PQ 501. Ini ya, dia kaki 1256 ini satu jalur. Lanjut kita ganti. Dinginkan dulu.
Setelah dingin, kita lakukan pengukuran lagi. Langsung aja diukur di kaki 4. 513 514 ya, berarti ini udah normal. Berarti yang rusak PK 5012. Coba kita langsung ke ini B plus ADD 513 ya, berarti ini sudah normal. Kita coba pakai harddisk, dihidupkan. Baterai belum terpasang, coba dimatiin lagi, hidupin lagi. Pasang baterai dulu. Coba matiin lagi. Hidupin. Aduh, perlu keyboard. Ambil keyboard dulu. F2. Coba cek dulu harddisk kedetek. Udah kedetek ya, harddisk sudah kedetek. Ya, masuk ke Windows. Jadi saya jelaskan memakai skema 5 volt HDD ini ya, 5 volt HDD itu berasal dari plus 5 volt. Ini soket HDD nya, dan ini tegangan untuk 5 volt HDD nya berasal dari plus 5 volt, dan plus 5 volt tadi berasal di sini di VK 5012 yang saya ganti tadi. Nah, itu VK 5012 ini berasal dari 5 volt S5. Setelah kita melakukan pengukuran tadi, di sini ada 5 volt, di sini yang drop menjadi 2, dan kebetulan saat kita ganti VK 5012 ini di sini muncul 5 volt. Jadi sudah dapat dipastikan VK 5012 ini yang rusak. Namun jika teman-teman mempunyai kasus yang sama dan setelah diganti VK 5012 ini tetap tidak muncul 5 voltnya atau drop pada 5 volt ini, dan pada kaki 3-nya yang seharusnya ada 7 volt tetapi drop, yang tadi saya ukur itu drop sampai ke 5 volt. Nah, larinya ke main D ini. Main D berasal dari sini ya, dari VR150 ini.
dari 15 volt yang saya ukur tadi pada mainboard 13 volt diturunin sama PR 150 ini menjadi 7 volt. Ini dah larinya ke main D tadi ya. Demikianlah sedikit penjelasan saya tentang 5 volt untuk HDD dan ODD. Oke, dengan demikian maka servisan ini atau kasus ini telah terselesaikan. Laptop C800 yang tidak detect HDD dan DPD. Bagi yang belum subscribe channel saya, silakan subscribe channel saya. Jangan lupa untuk like, share, dan komen-komen. Kita ketemu pada video-video yang lain dan servisan yang lain. Mantap! Wow.